Bir adam yeni taşındığı evde her gece tam 02:43'te tavandan vurma sesi duyuyordu. Bir gün apartman görevlisine üst katı sordu. Görevli birkaç saniye sustu, sonra şöyle dedi. Üst kattaki dairede kimse yaşamıyor. O gece ses tekrar başladı. Ama bu sefer vurma sesi adamın dolabının içinden geliyordu. Ve dolapta kimse yoktu. Bir adam yeni taşındığı evde her gece tam 02:43'te tavandan vurma sesi duyuyordu. Bir gün apartman görevlisine üst katı sordu. Görevli birkaç saniye sustu, sonra şöyle dedi. Üst kattaki dairede kimse yaşamıyor. O gece ses tekrar başladı. Ama bu sefer vurma sesi adamın dolabının içinden geliyordu. Ve dolapta kimse yoktu.